basambut ka balangan, iyo ka santai. Pandangan pertama awak kita berjumpa. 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 Halo, Dek. Buliah manyala gitu, nah. Buliah manyala kali, waktu dia nak. Hey! Kalau belum bisa aku mendapatkan, oh, biar nampaknya menjadi renungan. Sungguh hati aku jadi penasaran, sampai mati pun akan ku perjuangkan. Memang dia yang paling tampan di antara pria yang lain. Aku pun tak merasa heran kalau dia jadi rebutan. Sungguh mati aku jadi penasaran, sampai mati pun akan ku perjuangkan. Hey! Asik. Di padusunan. Goyang nah. Ah, bako. Ah, tidak pandai lah. Asik nah, lai. Cenan bana lai, cenan bana. Dapat dekat tumbak musik. Pak Wade Tanjung, mantap, makasih, Pak. Oh, jangan bawa, ya. Di malam hari, kalau siang Hari ka hari, indah sarupo. Hari ka hari, tunai rasokan, indah sarupo. Hari ka hari, tunai rasokan, indah sarupo raso-rasoan. Abah balai, gurauan aia, bilang kami yang sayang. Capek lah. Apo nak capek? Capek, capek lah, capek lah. Betul. Alah juo ko. Kau masih gadis dan janda. Apo surang? Lagu Metek Indak Disangko Sirik. Oh, ka baduet ni dia. Eh, kalau dah dua, kalau dua lah. Aja lah dia. Kata kecil tu. Tembak, guys. Laki, laki. Langsung, weh. Ado kalau kecek. Oi, adiak kanduang, oi, apo nan tajadi ka diri denai? Oi, adiak kanduang, oi, kato kan malah, apo nan tajadi ka diri denai, nan salamo nangko. Usahlah adiak sampai bana, santai diri den, di mabuak cinto, santai diri den, di mabuak cinto. Janji nan lamo usah dikana, janji nan baru ka kito pakai, janji nan baru ka kito pakai. Rehat, maju rehat. Ah, susah siapa? Oi, adiak kanduang, oi, kato kan malah, apo nan tajadi ka diri denai? Oi, adiak kanduang, oi, kato kan malah, apo nan tajadi ka diri denai, nan salamo nangko. Usahlah adiak pamberang bana, santai diri den, di mabuak cinto, santai diri den, di mabuak cinto. Janji nan baru ka kito pakai, janji nan lamo tingga balalu, janji nan lamo tingga balalu. Ayo, lampeh taragak se. Tadi dah lah suah. Ah, boleh kena sekamar, taruh. Sekamar tu undang, Pak. Apa letak lain? Lain lah, lain, lain, lain. Oh, lah, lah, lain lah, lah. Bosan lain lah tu makan. Apa cara kita tajam? Tidur tadi tanggal 6, Pak. Budaya Padang. Marantau sebanyak apa? Marantau baru, boleh. Iya, acara langsung dilakukan sunat. Cahaya di wajahmu begitu mempesona, membangkitkan gairah. Makin lama ku tatap, semakin bertambah rasa kasih sayangmu. Tiap malam selalu aku berdoa, semoga kau Laila jadi milikku. Seandainya dapat terlaksana, Laila di sisiku, betapa bahagia ku bersanding denganmu, duduk di singgasana bagai ratu dan raja. Tuhan jua yang menentukan. Berkorban, berkorban ku rela, Tuhan jua yang menentukan. Terpesona tu kaki ponyo jadi betek. Panih ni betek tu, kawan. Manyala, Tek, ya? Hah? Manyala. Oh, manyala, Tek. Merah manyala. Dari tadi tunggu betek kambang. Berdua. Ya, baiklah, ini masih bersama musik Ketupat Sayur yang akan digoyang bersama Metek. Yo. Yang tidak diragukan lagi siapa Metek ini. Bukan kelas kita itu. Hey! Namo pai jo uga, namo adiak namo, namo pai jo uga. Kito pai rauik ka Gunuang Lalasi. Kito pai rauik ka Gunuang Lalasi. Menyala ya. Caliak-caliak dek adiak di ateh gunuang ko. Caliak-caliak dek uni di ateh gunuang ko. Onde sabana rancak yo pamandangannyo. Onde sabana rancak yo pamandangannyo. bana rancak jo pamandangannyo. Sanang bararas panjang, yo di ateh gunuang ko. Sanang bararas panjang, yo di ateh gunuang ko. Hari Minggu ka tibo, kito kamari pulo. Hari Minggu ka tibo, kito kamari pulo. Ajak jan ditinggalkan. Maka lah sampai ko, nak, ah? Ah, tadi gadih tu janda. Nah, jadi janda ketek, janda apa? Awak tu, lain yang kita ketek. Jadi janda. Maju ke depan. Wah, waktu malam tu ketek. Menyala, bosku. Menyala. Hah? Menyala. Menyala, bosku. Dari Abang Janda. Baru abang yang ada cinta. Ajo jadi ragu pado dirimu. Kau masih gadis atau sudah janda, baik katakan saja, jangan malu. Memangnya mangapa aku harus malu? Abang kanapa minta tanya? Saja yang sesungguhnya. Sesungguhnya diriku memang sudah janda. Walaupun kau janda, dijadikan yang kedua. Kau masih gadis atau sudah janda, baik katakan saja, jangan malu. Memangnya mangapa aku harus malu? Abang kanapa minta tanya? Katakanlah saja yang sesungguhnya. Sesungguhnya diriku memang sudah janda. Walaupun kau janda, tetap ku cinta. Marilah segera kita. Jangan kawin dia pernah tak tahu. Dia kau tabuah cewek lu, tak? Kawin lari, Tek. Nah, apa tu? Rumah sekolah. Ah, itu, itu. Ya, amak tu, amak ke disarahan yang kawa. Jadi amak tu senang. Halo, Uni Ita. Mami, Mami Bang Rafli Kansa deh. Di ma main di padusunan, Kak? Apa, apa, bisa, apa? Cek, cek. Halo, Uni Junaida. Selamat terhibur di malam minggu. Banyak denai dek mananti. Eh, astagfirullahaladzim. Alhamdulillah. Lima Cakra kini. Oh. di kampuang, iduik nan sanang, dek manuruikkan ati nan gadang. Siang jo malam, mato den batambah, mato den batambah. Indak disangko diri jadi iko. Salai badan, ambiak lah. Oke, terima kasih dunsanak ambo kasadonyo yang alah manonton kami.